Hello, jotono sari kaham. Norok ani thumbnail nugwi saino mankha na tini ni video tamo wngnai. Haiphano norokno teisa sai rwano tini ni video hinkhe ani sasural home tour. Tini ani sasural ni home tour phunuknai norokno. Hinkhe norok nai tongbaidi chini home tour video no. Phaidi chenglai sinai. Omo khe main road, yang digi gate, yang phaidi khum rok. Kisa khum, omo khe mosombi. Le, omo khe chini mosombi buphang, bwthai tongkho. Naidi. Chini dragon buphang, omo khe jotono babu kaibai mani. Omo dragon pura naithothok tongbai ha bwthai bai. Bwthai kwplwng. Omo jotono moi tongbai ha, tini khaklainai chwng mono bo. Hingke yang pura dragon, omo joto babu kaimani ma. Omo khe kwchak, omo khe red dragon, yang digi khe yellow dragon tongo. Abo se bangma swmani, yang tei phunuk hodi. Omo khe chwng kaimani, nadi bwswk yellow dragon naithok tongkha. Loboma, ani yapha sang hana. Ani yapha sa duita tongo tabuk bwthai. Iko omo khai chini nok. Chini nok buini sai juda se. Tola o colour alada, saka alada. Dati no sini manai jat. Ango tongo doga, obo khe puila ni doga. Obo main doga ya, hai phano yang twi bo habwi mano. Bisi bak borok phaikhe yang twi no hablaio, tangwi himale obo bwskang hai kwlai tongo ba. Chini main gate hinkhe ayang go si, ayang bo phunugo nongno. Yang twi bo hap mano hai phano. Iko oro kwai phol rok bo naithothok wngwi tongbaio hi. Obo kaimani ya, obo jotono miski ni bosta o bwchwlwi phaibai ma si. Oro miski rwbaikha hwnkhe jotono achaibaikha tai ko bwskango. Naithothok wngwi tongkha bwthai thai si, mwnwi si tongkha oro khe. Yang thanglainai main gate phaisingo. Yang phaising si chini main gate. Phaidi hinkhe chwng tabuk nok bisingo thanglai sinai. Chwng Kailaibari phuru manmani gift. Oro no besibak gori nailaio phatarrokni phaikha hinkhe. Yango khai mokhai mani mwtai nok. Kobo ma oro no mwtai rwo. Yango babu songni room, ayango bisingtwi phunukgano. Yango tei kaisa room, yang twi no hablai sinai chwng. Oro khai chwng thu tabuk. Emni chwng saka o se thu, hai phano ta khe kolomani hinwi tola o no thulai tongo, tola o khe thanda ba. Oro khai chwng thu, oro TV tongo kaisa. Yango nongno phunuknai. Mo khai ang ani husband no sikla phuru bono gift rwmani. Obo ang ani yak bai bono painting khai gift rwmani. Mung bo swijak tongkhu iko. Yang tei kaisa room iko. O jaga khe nograi rok phaikha hwnkhe thurugo o jaga o. Aswk thujak ya o room o. Yango mo khe mani almari, mani dressing, obo bo kaijak phuru tubaimani borok, bini dressing rok. Agini ba kisa kuk sai tongbaikha, omono chwng sticker thepai repair khailaina hwn tongo. Yango tei kaisa room. Thaichingko nongno baire twi phunukmani doga iko yang twi no khulukjago. Hinkhe o jaga no besi borok phaikha hinkhe achuklaio. Yang twi bwskang doga kwlai tongkha ba. O jaga o TV rok bo tongo iko. Oro no achuklaiwi gop rwlaio, kok salaio. Khe babu songni room. Mo o jaga khe babu bai ma thu, omo khe bongni room. Iko. Agini purana table rok tongbai. Yango photo tongo mo khe nana song thagu songni photo, iko bo khe thagu ni photo pho iko bo. Bo khai ma song Shillong thang phuru ni hi Khasi traditional rok kanlaijak. Yango bo tongo babu bai mani photo borok picnic thang phuru rok ni. Hai chini Babans ni class 12 ni photo hi. Yang khe chini kitchen room. Hingke oro microwave bo tongo, obo Babans ni dol rok Kailaibari phuru phaimani. Oro no chwng waisa wuisu cake rok, pizza rok swnam jao. Besi bak bai song phaikhe swnam chajago, emni aswk use khaijakya. Yang di khe chini kitchen, iko chini kitchen room, oro chwng mai chao. Besi borok nograi rok phaikha hingke tola rok bo achuk chalaio. Iko. Khulukha hwnkhe no yang tei kaisa nok tongo, obo hwnkha hwnkhe chini mairum rok, scooty rok damani nok, oro mairum rok, scooty rok dao. Yango kol, O kol bai no chwng motor rok tisaui ko. Tei oro tap bo use khlai waisa wuisu manwi suna rok hinkhe dek rok karai rok hor bai songphuru hinkhe oro no sulaio. O yango tongo chini tei kaisa phatarni toilet bathroom. Ayang digi ulo phunukgano. Tei kaisa yango bo toilet bathroom tongo, omo khe tola o. Omo khai masong babusong use khaio, chwngbo waisa wuisu khaio. Oro tola o tongphuru khe oro no use khaijago. Ang saka thanglai sinai ko. Khai mani kuwai bosta. Kuwai chanai rok bo ang bosta bosta khai phrani tonwi rwo. Obo khe chini balcony. Yango naithothok wngwi tongo pura kheto rok nuhurwi tongo. Tak bolong wngwi si buphang rok torwi thangbaikha. Kheto rok aswk kaham khe nuhurliya, age teibo nuhurmani. Yango bo doga tongo. Haiphano yang tei hablai graya. Yang tei no hablai sinai, yang tei si common room ba. Khulukgana. Abo khe chini sakani common room hi. Obo khulukha hwnkhe no bwswk phatarni view pura nukjagwi tongo. Bwswk naithok. Yang digi bo pura. Satung tungsukha. Yang chini bedroom. Ko. Obo khe chini bedroom. Obo khe ani dressing table. Ko yang bo janala. Photo phunukgadi photo. Omo khai chini Kailaibari phuru Roji gift rwmani. Photo di rok swijak tei Kailaibari ni tei pokya ja. Yango tei kaisa room tongo. Obo khai bisna khali no, oro jaga nograi rok phaikhe oro bo thuru, hwnkhe tak nograi rok bo aswk phaiya kho ba, bisna rok boya kho moila wng thango hwnwi. Hwnkhe omo khe boi tonibo, o jaga khe chwng waisa wuisu rokolaio, tang hwnmale o room bo thanda wngwi tongo kisa. Hwnkhe oro bo rokoi tongjago hwnkhe ba abo khe boi toni rw. Yang bo tongo janla khe khulukjaya kho bo khe. Yango khai chini photo bo Kailaibari phuru gift manmani no. Omo khai ama khum swnamwi rohormani ni bini yak bai. Yak bai se bo khe thas thas khe khum swnam mani. Abo teibo naithok tongma se, tai kwcham wngwi bwlai rok kisa kudra kudri wng tongbaikha. Yango ani almari ko, oro no chwng ri rok dalaio. Almari rok paijakya hwnkhe oro no wall o thepajak o no dai tonglaikha. Chini rijai rok. Yango tongo chini bathroom. Oro khe sakani bathroom. Ko, omo khe chini bathroom. Tei ongkhorlai sinai. Yang tabuk khe sat saka phunugwi gina. Ma, satung tungmani. Puro no chwng dragon bagan khailaimani. Bolongni bagwi aswk sijakya. Tei kaisa video rogo norokno baganni bo phunuknai. Ui, oro khe chini pukhur hi. Omo khe chini pukhur. Ei yango tei kaisa tongo hi oro, oro khe chini boroi bagan. Bisingo nuhumani hi obono toilet bathroom hi. Yango tei duita toilet bathroom tongo. Oro bo tap tongo, oro bo tukulaio. Baireni phaikhe orono yakung rok bo sulaio. Obo khe chini pharuk nok. Oro pharuk tonimani tak to pharuk kwrwi kha. Khe oro pharuk tonimani nok tabuk. Babu tangri namani bo pharuk tonina hinwi. Yango China komla bwthai ma rwng tongkha hi. Yang tongo chiku, dragon fruit, khwichang, China ni khwichang hinmano bo. Boroi rok, eko boroi bo bwthai thai tongkha. Ayang bo bagan tongo, hai phano oro teisa tobo kai tonimani bo. Babu ani bwkra khe amtwi scenery rok, khum rok, hinkhe tai phol rok kainani belai no sok, abagwi no eko obo bo kaima mang naithothok wngwi tongo. Hinkhe mono chini nok, chwng orono char jona khai ma, babu, ang tei ani husband khe tonglaio. Nok kotor chikon baiya, hamjakma se asol, hamjakgwi kwthalaiwi tongkha hwnkhe abo se teibo tongthothok. Hinkhe am hai kheno norokbo hamjaklai kwthalaiwi tongthok khe tongbaidi. Tini ni video no oro ni pai risinai, norok kisa support khaibai di, subscribe rok khaiwi. Norok support khaikha hwnkhe se chwng teibo kwtal kwtal video swnamnani kha tongthogo, khainani teibo utsaho wngo. Hinkhe tini ni video aswkno, jotono bye.